Les filles, écoutez-moi bien et très attentif. Parce que ce qui m'amène auprès de vous, c'est juste un petit truc. Vous savez, ne refusez jamais si on vous arrête en cours de route. Écoutez-moi bien, ne refusez jamais si on vous arrête en cours de route. Ce qui compte, ce n'est pas vous arrêter. Ce qui compte, c'est ce qu'on veut vous dire. Écoutez-moi attentivement.